dito guys ng bus. Need po natin tumawid doon. Ayan. Diretso dito. Ayan. Tapos dito, diretso. Diretso, diretso. Ito. Tapos, left side. Ayan. Follow lang yun guys. Follow nyo yung sunflower na design. Hindi po, Diba? Yan ang guys yung palatandaan, yung may sunflower. Yan na po yung direction. Diba? Merong sunflower. Pagbaba mo doon, meron na naman sunflower. Follow nyo na lang yan. Keep walking lang guys until ma-reach nyo yung Suntan Farm. Ayan, may entrance po dyan na $50 each